Rosa te había puesto de buen humor. Me ha puesto de un humor detestable. Fuerte, Reina. Estuvimos haciéndonos morisquetas mutuas la tarde entera. Le diré al sol, haz que me ore, puta vieja. Dame vigor, tómame de las manos y sácame de esta silla. Pero el sol es una roñosa ausfrau. Se pasea variando los escalones y finge no oírme mendigar. Oh, no la maldigo. Tampoco a mí me importaban mucho los mendigos. Un hombre no debería mendigar. Un hombre debería tomar lo que desea y arrancarlo de las manos del adversario. Y si no puede lograrlo, si no puede arrancarlo, entonces debería abandonar y dejarlo en paz y contentarse con nada. Oh, pequeño frasco de mermelada de la franja. Es el mes de agosto embotellado. Ya, puedes tomarla en el desayuno. Ajá. Tomármela en el desayuno mientras viva, cuidado. Tiene el tamaño exacto para eso. Suéltala, maldita sea. Cállate. ¿Creías que me habías tomado? Dios mío, sigues siendo tan fuerte. ¿Crees que no? Lo había olvidado. Ha sido tan suave últimamente. Debería haber sospechado lo que estuviste haciendo por dentro, viejo zorro taimado. Lamiendo esa crema amarilla y chupando el feroz sol rojo con el cuerpo todo el día, para transformarlo en veneno y escupírmelo a la cara. No. Estuve construyendo una trompa de acero brillante para atraparte, arpía. Ahora, escapa si puedes. ¡Ay! ¿Cómo lastimas? No mientas, tú, con esa vida magnífica que tienes. ¿Por qué Dios te dio tanta y a mí tan poca? Podrías tomarme el brazo y partirle como una rama seca. No, siempre fuiste el más fuerte, corpulenta como soy, y nunca pude ganarte, ¿verdad? No podías. Pon el frasco en el techo de la ventana. Ay, llevo una nota de una de sus devotas lectoras. Y al dorso dice: lo adoro, señor Lores, porque sé que solo un Dios podría saber tanto sobre la vida. Parece que buscando a Dios con tan poco éxito por mi parte, accidentalmente me las he arreglado para crearle uno a una solterona anónima de chaqueta azul pálido. En el altar de su deidad pagana coloca un remilgado frasco de mermelada de naranja. ¡Qué mujercita cínica es! Solo los pequeños de la tierra que se escurren colina abajo como piedras desprendidas por la lluvia son capaces realmente de una incredulidad tan monumental. Encuentran a su Dios y le regalan mermelada. Si encuentro al mío alguna vez, si encuentro al mío, le arrancaré el corazón del cuerpo y lo quemaré ante él. ¿Estás recobrando la salud? ¿Qué te lleva a pensarlo? Te estás poniendo tan sentimental contigo mismo, y tan poco apreciado, y tan incomprendido. No puedes soportar a Jesucristo porque en eso te batió. Pues te hubiera encantado sufrir la crucifixión original. Ojalá tuviera tu garganta entre los dedos. Aquí la tienes. Ahora estrangúlame. Frida, ¿crees que volveré alguna vez a Nuevo México? Harás lo que quieras hacer, Loren. Nunca hubo una resistencia que no pudiera saltar por encima o arrastrarte por debajo para atravesarla. ¿Crees que volveré alguna vez sobre un caballo blanco vigoroso y saldré disparado como el viento por el desierto deslumbrante? No soy un literato. Estoy cansado de los libros. Nadie sabe
qué broma horrible es que una vida como la mía deba manifestarse solo amigos. ¿De qué otro modo podría manifestarse? Con algún modo de acción violenta. Pero todo lo que he hecho ha sido ir por el mundo cargando por mujeres y manuscritos y un humor detestable, gritando guerra contra los conceptos morales burgueses, contra el pudor, contra el intelectualismo, contra toda clase de fuerzas externas que no son externas en absoluto. En realidad, contra lo que estoy luchando, contra la vieja solterona que hay en mí, la pequeña solterona sin aliento que se escurre con inabarro antes de que Dios conteste la llamada del timbre. Ahora quiero volver al desierto e intentar otra vez todo lo posible para convertirme en salvaje. Quiero pararme en el Lobos y mirar un aguacero que se acerca a 10 millas de distancia. Una legión de gigantes en marcha, con cascos plateados. Y eso es lo que voy a hacer, maldita seas. ¿Quién dijo que no lo harías? Tú sabes que no lo haré. Sabes que lo que hay en mí de macho salvaje ha muerto. Que todo lo que queda es la vieja squaw pusilánime. Las mujeres tienen una visión tan acusada de la muerte. La huelen llega aún antes de que haya partido. Creo que, en realidad, son las mujeres quienes dejan entrar a la muerte. Le susurran y le hacen señas y le deslizan el oscuro llavín por debajo de los delantales. ¿No es así? No, son las mujeres las que pagan el precio de admisión por la vida y durante todas sus vidas forman con los brazos una tranca para la puerta por donde quiere entrar la muerte. Los hombres aman la muerte, las mujeres no. Los hombres se abren heridas los unos a los otros, las mujeres paran la sangre. Sí, Pandora, no me toques tanto. Tus dedos me hacen sentir más débil. Absorben el vigor del cuerpo. No, te lo devuelven, me dicen. Quiero que me prometas algo. Si debo morir, Frida, que en el momento en que esté muriendo, por favor, me dejen en paz. No me toques. No me pongas las manos encima y no permitas que nadie lo haga. Tengo la sensación pesadillesca de que mientras muera estaré rodeado por mujeres y rompirán por la puerta y las ventanas cuando pierda el vigor necesario para apartarlas. Remirán y revolotearán como palomas alrededor del fénix calcinado. Me cubrirán la cara y las manos con besos membranosos y lagrimitas goteantes. Alma la ninfomaníaca, la Virginia Berta, todas esas mujeres super y subsexuadas que he conocido y que me creen el oráculo de sus libidos embarrulladas, regresarán todas con su solicitud sofocante. No quiero eso. Quiero morir como un viejo animal solitario. Quiero morir feroz y limpiamente, con nada más que ira y miedo. Y vermelas con otras cosas ásperas como esas a morir. ¿Entiendes, Frida? Aún queda un poco del macho en mí. Y esa es la parte con la que voy a salir al encuentro de la muerte. Cuando llegue la hemorragia final. Llegará en muy poco tiempo. No quiero estar en cama y rodeado de mujeres. No me quedaré adentro, Frida. Abriré esta puerta
y saldré al acantilado. Y no quiero que me sigan. Eso es lo más importante, Frida. Quiero hacerlo a solas, con las rocas y el agua, la luz del sol, la luz de las estrellas sobre mí. Sin manos, sin labios, sin mujeres. Nada más que la naturaleza implacable. No te creo. No creo que la gente solo quiera la naturaleza implacable cuando... Frida, ¿quieres decir que te niegas? No, pero totalmente. ¿Lo prometes? Sí, fielmente, sí. Y ahora piensa en otra cosa. Iré a preparar el té. Oh, Dios mío. ¿Qué pasa? Con la que sea de los sobre el antepecho de la ventana, ¿Por qué? para que pueda vigilarla. No puedes ponerlos al sol. El sol los matará. No me contradigas, ponlos allí. Está Esa bien. gata de costa me ha vuelto a atacar a los peces dorados. No lo sabes. Solía haber 3 y ahora hay 2. Vos soleil. Ha salido. A verse las tiradas, Dios me maldiga. Pon la que sea sobre el antepecho de la ventana. Está bien, está bien. ¿Sabes lo que creo? Creo que fuiste tú quien le dio el pez. Es muy tuyo hacer algo así. Son las dos tan gordas, tan rapaces, tan depravadamente hambrientas. ¡Cuánto escándalo por un pez dorado! No se trata solo de un pez dorado. ¿De qué se trata entonces? Ahora que se me ha agotado el vigor, no puedo dejar de pensar en cuánto desperdicie viniendo contigo. ¿Qué Lores, estás haciendo? ¿Lloras? No lo hagas. Odio el llanto. Me empeorará. creo que me odias. Lores, No lo creas. Te amo, Frida. Dish. Pon un poco de ron en el té. Me estoy poniendo mucho más fuerte. Entonces, ¿por qué me siento tan débil? me gustaría que volvieras a la cama. La cama es un viejo muñeco de alquitrán. Quedaría pegado. ¿Cómo sé que puede soltarme otra vez? Tengo la frente caliente. Mariquita, fuera del hogar. Tu casa se incendió, tus niños arderán. Mi madre solía contarlo cada vez que veía una. Sencillo,